Une question se pose de plus en plus, et ça ne fait qu'augmenter. Le dévoilement en puissance. Les réseaux sociaux sont vraiment l'outil qui fait tout pour vous faire parler. Et surtout, utilisez votre parole et surtout, créez des tensions. Mais de quoi s'agit-il? Car le mot dévoilement est prononcé dans tous les sens et dans toutes les directions. Beaucoup utilisent leur image, leurs paroles pour peut-être être authentique, révéler des vérités, être vraiment dans la manière de toucher, de raconter son histoire, de donner, de relater, d'exprimer, de séduire, de mentir, de vendre, de se trahir. Beaucoup de ramassis d'informations. Le dévoilement à l'honneur dans une forme d'expansion. L'astral se régale. Savez-vous pourquoi l'astral se régale pour ceux qui savent ce que c'est l'astral? Les forces redoutables se régalent. Partout ces entrevues qui racontent la vie de l'humain. Seulement, ce n'est pas l'humain qui s'exprime par toutes ces histoires de vie, d'expériences touchantes, difficiles, souffrantes. Tout ça, c'est des mises en scène. Même si il y a une forme d'authenticité. Nous sommes dans l'ère de l'être. L'être ne se met pas en scène et surtout n'est pas dans la fausseté. C'est dur d'entendre ces propos. C'est une forme de clarté. Les algorithmes font l'affaire. Il y en a qui ne font que repasser dans tous les médias, avec des histoires qui se répètent, à croire qu'ils ont appris leur récit. Elle est où l'authenticité? Si ce que je répète est pareil, il y a une forme de répétition et surtout que j'ai appris mon récit. Elle est où l'authenticité? Tout est contrôlé. Le contrôle est partout. Pour ceux qui écoutent, vous êtes manipulés. Pour ceux qui racontent, ils sont manipulés. Alors la manipulation, elle est dans toutes les directions. Car ceux qui racontent veulent être stables dans leur récit. Et ceux qui écoutent absorbent des conneries. Elle est où la clarté? Elle est où l'authenticité? Et pourquoi tout ça? Pourquoi l'être humain, qui n'est pas cette forme qui compare ou qui juge, c'est ces forces-là qui jugent, et ce n'est pas le mot juste, qui se régale par tout ce qui est raconté. Alors, dresser des portraits de choses que vous n'êtes pas chose
Alors il y a beaucoup à dire sur le dévoilement. Pourquoi faire? Pour être ou pour paraître? Telle est la question. Et cette partie-là, car les entrevues ne cessent d'augmenter et ça nourrit les algorithmes et surtout, ça détourne l'attention. Mais la présence n'est pas là. L'absence est toujours présente dans l'ère de l'astral. Pour ceux qui parlent de l'ère du Verseau, c'est rigolo. L'ère de la connerie. Et surtout du vide, de la parole vide. Rien n'apporte à ceux qui savent. Pour les ignorants, peut-être, car c'est un espace de distraction et surtout de comparaison et beaucoup de jugement et beaucoup de risques d'être rejeté, car vous êtes jugé par des likes et des vues. Alors ça peut faire du bien, comme ça peut carrément vous détruire. Alors, ceux qui le font, ils sont solides. Peut-être. Pas pour longtemps. Car les choses bougent. Ça peut être tout ce qui est dit reste. Et ce qui reste témoigne de votre posture. Alors le dévoilement, c'est un risque. Double, triple, c'est juste des mots. Un risque de ne pas être. Car plus dévoilement faux, vrai, peut-être, c'est juste des mots. Il est proposé ici d'écouter un podcast avec le titre « Mensonges et vérité ». Intéressant ici, sur la chaîne Guidance Authentique sans blabla. Très intéressant de l'écouter, car c'est un éclairage additionnel. Poursuivons le dévoilement qui perd sa noblesse. Pourquoi tout ça? Pourquoi tant de posts, de vidéos sur la partie dévoilement, de se mettre à nu, de raconter des choses que personne ne sait et qu'on vous donne un espace pour le révéler au monde astral. Pas le monde dans le monde des mondes, que le monde qui est le vôtre n'a aucun lien avec tout ça. Votre monde, votre qui je suis, n'est pas dans cette partie. Vous avez toutes les parties sauf la vôtre. C'est un espace perdant, pas gagnant, mais ces deux mots sont vrais. La perte et vous n'êtes pas perdu, mais l'espace vous perd. Les réseaux sociaux, c'est des espaces gagnants ou perdants. Il n'y a ni perte ni gain, il y a une forme de violation de qui je suis. Seulement ceux qui savent ne se mettent pas dans cette partie, même si ils peuvent peut-être se dévoiler, mais pas dans cette direction. Je suis ceci ou cela, expert de ceci ou de cela. Il dit des choses. La sagesse. La sagesse n'est pas prise
à sa valeur, ça viendra. Car celui qui sait est sage. Seulement ce n'est pas le savoir que nous entendons qui circule beaucoup, pour ne rien dire. Le dévoilement, c'est ça. Dévoiler du vide qui n'apporte rien, qui apporte beaucoup de distractions et surtout une forme de vérité que la vérité n'est nulle part que dans juste le paraître. Car il y a toujours une intention de part et d'autre pour celui qui interroge et celui qui répond. Une forme de complicité, assumée ou pas. Mais en arrière-plan, c'est des jeux de ces choses-là que nous nommons des forces astrales. L'astral, nous y sommes et on y est pour ceux qui sont dans l'ignorance. Alors faut-il arrêter les entrevues? Présentez-vous au monde afin que vous soyez légitime ou pas. Et là, nous pouvons parler des experts. Elle est où l'expertise lorsque le mental intervient? Dans tous les domaines sans exception. L'ère du mental prend de l'essor. C'est ça, le drame de ceux qui disent être qui ne sont pas. C'est un podcast qui peut être dans un rejet. Mais l'astral vous attire. La parole sage peut être rejetée. Et nous sommes ici pour la sagesse. Alors c'est un podcast qui peut dire beaucoup. Dévoilement dans l'ère de l'ignorance est une forme de non-force pour toutes les forces qui ne sont pas forces humaines. Car la force humaine dit stop au dévoilement dans les expressions et surtout des postures qui ne sont pas dignes de la forme humaine, qui n'apportent rien, vraiment rien, que du blablabla. Et pourtant, cette chaîne se nomme Guidance sans blabla. Ça nécessite peut-être de clarifier le mot blabla. Alors nous pouvons dire blabla, c'est une vibration qui n'a pas de vibration dans le sens de la force humaine. C'est une vibration aussi pour ces forces non humaines. Alors la sagesse dit stop à la nourriture, à ce monde astral qui représente les réseaux sociaux. Même si ce podcast est diffusé dans ce monde astral, mais pas pour les mêmes raisons. La direction est tout autre. Pour dénoncer, oui, pointer ces forces autres astrales qui n'a aucun lien avec la sagesse. Alors pour ceux qui sont dans cet exercice, peut-être dans l'ignorance, dans l'inconscience, car la conscience est tout sauf ignorance. La conscience, la force de vie, le savoir, le réel savoir, et ce n'est pas le savoir de manipulation par ces forces-là astrales. Nous utilisons maintenant le mot astral. Et l'astral, c'est le drame des guerres, des conflits et beaucoup
beaucoup de drames personnels, interpersonnels, intrapersonnels, global, sociétal, tout mondial. Le dévoilement est une direction de désordre. La sagesse est là pour l'ordre. Le sage peut se présenter, mais pas pour dire du vide ou parler pour ne rien dire. Ça donne l'impression d'être grand dans le dévoilement. Pour ceux qui écoutent, mais qui écoutent vraiment, vous allez découvrir l'arrière-plan de ce qui parle, pas celui que vous voyez, ce qui est en arrière-plan de ce qui parle. Pour ceux qui savent, c'est un monde de non-beauté. Il y a beaucoup de marionnettes, de pions et beaucoup de supports, toutes les natures de supports. Ce n'est pas un podcast réjouissant, c'est un podcast qui dresse vraiment une forme de toutes les formes qui n'est pas celle de la forme humaine. Les réseaux sociaux en font partie. Alors, il n'y a pas que du dévoilement, il y a la cacophonie, coco, kiki, pour dire rien du tout. Et les algorithmes se régalent, mais ils ne se régalent pas de la manière que ces forces les utilisent. Les algorithmes, c'est leur force, leur outil. Alors les espaces de communication, c'est de la communication perdante. Beaucoup. Et la course se poursuit. Une forme d'expansion, mais cette expansion a son arrêt. Mais l'arrêt se fera pour aller vers la communication vraie. On peut dire le dévoilement vrai, car ras-le-bol du dévoilement faussé dont les manettes sont tenues par les forces astro-astrales. Telle est la raison de ce podcast. Et ce podcast arrive à la fin, mais ce n'est pas une fin, c'est une fin à ces forces qui utilisent l'impression que les forces humaines sont présentes, mais les forces humaines, êtres humains, ne sont pas dans ce type de dévoilement. Bye bye!